Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Pamta Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tule 9 September, Saturday, 2023 ase aru aji la topic tu hoile Abhan Jisu te. Pobitro Kotha John chapter 2 verse 2 te koi ase, "Etia duijon bi Jisu aru tai laga chela khan ke nimantrit kurishe shadi te." Amen. Jisu ke nimantrit kurishe shadi te Kana te. Kile koile sonman karone dorkari aru morom utu porivar te nimantrit kora te Isor pra korishe tai laga poila chamatkar utu shadi te. Jetia apuni sonman kore aru mate Isor ke, tai hodai hi taiyar thake thakibole apuni logote. Ji hoile bi jaga na hoile bi homoi, tai taiyar thake thakibole apuni karone. Tai pratikya dishe ahibole apuni te aru ashirbad kuribole apuni ke sob jaga te, jodi tai laga naam ke seva kore aru gaurav kore. Apuni kuribo lage kunuba kam khan thakibole Isor laga mojudgi te. Apuni bohibo lage tai laga theng te. Ekta porivar hoi kene, ekta mon mili kene. Tai hosa bi pratikya dishe itu koi kene, "Kintu jote duijon na hoile tinjon joma hoi eki logote ami laga naam te, ami tate ase maje te tai khan laga." Itu ami khan Matthew chapter 18 verse 20 te pai. Bishi manu bhabna nokori Isor ke jitia tate khushi aru shanti thake tai khan laga jibon te. Tai khan bhabna kore ki tai khan paishe sob saman khan ke tai khan nijor takat para. Tai khan yad kore Isor ke khali jitia tai khan jai biya jaga para tai khan laga jibon te bishi sangharsh thaki kene, jitia tai khan pura dhar te dubi jai, jitia tai khan ke gherav kore andhera para sob phine para, na hoile bi jitia tai khan ke gherav kore jadu khan para aru biya yojana khan para khilaf te tai khan laga. Jitia bisare milap ke tai khan na bisaribo ichha ke Isor laga ekta bhal maiki karone porivar nimite, hoile bi jabo dahej nimite, gehena aru poisa nimite, aru hek te tai khan nijor ke dhale bishi dukh te. Hoile bi Kana te utu shadi te nimantrit kurishe khali Jisu ke nohoi, hoile bi tai laga chela khan ke bi. Chela khan ke tai khan jati te ase koi kene mata nohoi. Hoile bi tai khan dishe sonman kile koile tai khan thakishe Jisu logote aru tai laga chela thakishe eki logote kam kora nimite. Kiman bi dangor ashirbad ase thakibole Isor logote. Pobitro Kotha te koi thakibi kiman bhal aru kiman shant ase etu bhai khan karone thakibole eki logote milap te. Etu ami khan Psalm number 133 verse 1 te pai. Jun khan sonman kore Isor ke, sonman kore tai laga pondit khan ke bi. Napahoribi ketia bi ki apuni ase ghor te Isor laga. Krista ase ami khan laga matha aru ami khan biswasi khan aru pondit khan ase sadasya Krista laga gao laga. Krista ase kona laga pathor aru ami khan ase imarat itu upor te bonai dia laga. Isor laga bacha khan, apuni khan ketia bi kam kuribo naparibo ekla. Itu karone matibi Jisu ke aru tai laga chela khan ke. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile 2 Chronicles chapter 15 verse 2 ase. Aru tai jaishe bahar te log kuribole Asa ke, aru koishe tai ke, "Hunibi ami ke Asa, aru sob Juda aru Benjamin. Isor ase apuni logote, jitia apuni ase tai logote. Jodi apuni bisare tai ke, tai ke pabo apuni. Hoile bi jodi apuni chare tai ke, tai pra charibo apuni ke." Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirbad hodai din ase koina janai di ase. Thank you.